man Tuhan, orang tua kami Moria i ja pe ringan, erpengarapen kami sehat mejuah-juah kam i bas dahinken kerina dahinndu, khususna pe man bandu kerina orang tua kami Moria si kelengi kami, i bas kam melaksanaken musyawarah pelayanan i bas tahun 2025. Sehat mejuah-juah kam kerina orang tua kami Moria. Segelahna pasu-pasu Tuhan pe tetap malar man bandu, arah kinilatihenndu enda pe tetap Dibata si ersimulih man bandu kerina. Bengket kita ku bas bahan sermonta i bas Moria GBKP, tanggal 22 seh 28 Juni 2025, enda ngerana tentang geluh i bas peraturen Dibata. Peraturen Dibata si uga kin si maksudken arah ogenta enda? Mari ras kita ertoto. Erbengkah ukur kami ngataken bujur man bandu Tuhan Dibata kami si nggeluh. Erkiteken lias ras keleng ate Tuhan, banci denga kami pulung i bas media online enda. Sura-sura kami Tuhan, segelahna Tuhan tetap si masu-masu kami, dingen bereken kami hikmat kebijaksanaan, kepentaren ras pemeteh arah Dibata nari guna ngangkai kerna kata Tuhan, si atendu ipesehkenndu arah detaserndu enda. Kekelengen Tuhan pe orang tua kami Moria ersikap, janah kerina kami ningkapken pusuh kami guna ngaloken kerna kata Tuhan. Ngerana dage Kam Bapa, sebab kami enggo sikap guna megikenca. Amin. Kekelengen ni Tuhan, ogenta ibuat i bas Matius 15 ayat 1 kari seh ayat 9. Bagenda nina, Jenari reh piga-piga kalak Parisi ras guru-guru agama Jahudi ndahi Jesus. Nina man Jesus, "Engkai maka ajar-ajarndu la ngikutken adat nini-nininta? Ope man la iburihina tanna rikutken adat si ndekah." Ngaloi Jesus, "Kam pe engkai maka ilanggarndu pedah Dibata erkiteken atendu patuh man adat si ndekah saja? Sebab nina Dibata, 'Mehamatlah man bapandu ras nandendu. Ise numpahi bapana ntah nandena, la banci lang iukum mate kap ia.' Tapi nindu ngajar, adi lit kalak si ngatakenca man orang tuana kai si banci ilakokenna man bandu, i bas aku nari enggo kupersembahken man Dibata. E maka kalak si bage lanai iarusken ngehamati orang tuana. Alu bage lanai meherga man bandu kata Dibata erkiteken adat nini-ninindu. O kalak si pekulah-kulah, tuhu kal kai si kataken Nabi Jesaya kerna kam. Nina Dibata, 'Bangsa enda ipujina Aku i bas biberna ngenca, tapi ukurna ndauh sirang i bas Aku nari. La lit ertina isembahna Aku, sebab undang-undang agama si ajarkenna e me peraturen-peraturen manusia.'" Seh i jenda kerna pengogenta. Kekelengen ni Tuhan, adi siberkemetken kai nge enda permasalahen i bas bahan ogenta enda, mari kita ngargarisa. Salah sada si erbahanca perjengilen i bas kita, e me arah cara pandangta nandangi segala sesuatu hal. Cara pandang si ianggap biasa, kepeken la biasa menurut kalak si deban. Janah cara pandang enda si erbahanca berbeda guna ndungisa. E maka, i bas ndungi sebuah permasalahen, harus min siperiksa lebe kuga kin cara pandang sekalak ras si debanna. Apakah cara si erbahanca turah perjengilen, janah banci ka nge enda cara pandang ipersadaken? Ogenta sendah ngerana kerna cara pandang kalak Parisi ras guru-guru agama, bage pe Jesus si paksa si e ndahinken dahin pelayanna. Mari sipepayo i bas ogenta sendah. Ogenta sendah ncidahken piga-piga hal, kekelengen Tuhan. Si pertama lebe, kai nge enda si tuhuna permasalahen i bas teks enda? Permasalahen i bas teks ibuat i bas ayat 1 seh ayat 3. Permasalahen i bas teks enda e me perbedaan cara pandang Jesus ras kalak Parisi, bage pe guru-guru agama Jahudi i bas memahami kerna tradisi adat. Ituriken i bas ayat 1 maka kalak Parisi menganggap maka nilai etika i bas agama e penting. Erkiteken kalak Jahudi arus lebe membersihkan dirina sope langa man ntah pe memegang sesuatu hal. Kalak Jahudi la banci ersada ras kalak si deban, janah kerina si iatanken man kalak Jahudi arus lebe bersih dari sebuah kenajisan. E maka bujur nge kalak Parisi enda mandangi ajar-ajar Yesus kerna la mburihi tan sope lenga man. Erkiteken i bas ayat 2, i jenda nuriken kerna tradisi kalak enda harus min ia erbersih lebe, la banci jemakna sesuatu hal dari kenajisan. Tapi i bas bagin enda ijawab Yesus me alu nilai moral kerna adat enda, kekelengen Tuhan, orang tua kami Moria. Ertina, Yesus ncidahken maka nilai adat enggo isalahgunaken kalak Parisi, erkiteken lanai ermoral nandangi adat. Peraturan adat igunaken guna kepentingan imam-imam saja, janah situhuna adat enda igunaken guna menekanken nilai moral alu etika si lit. Ertina, ganjangen nge situhuna nilai moral si ate Yesus ipesehkenNa, asangken tata cara ntah pe etika si isehken kalak Parisi enda ndai. Janah kekelengen Tuhan, contoh permasalahen kai i bas ogenta enda, kepeken i bas ayat 4 seh ayat 6 enda ncidahken kerna contoh permasalahen. Kai permasalahen si iangkatken Yesus ngerana man kalak Parisi? E me kerna hal ngataken bujur. Kalak Parisi menganggap maka kalak si ersembah ngataken bujur man Dibata lanai arus mehamat man nande bapana, erkiteken enggo mengutamakan, dalam tanda kutip, mengutamakan Dibata asangken orang tuana. Kesalahen e banci iampuni, janah patut kin guna ngelebeken Dibata asangken orang tua? Sedangkan Yesus ngatakenca maka kalak si reh nembah ngataken bujur man Dibata, ia arus lebe mehamat man nande bapana. Erkiteken arah nande ras bapana me pasu-pasu e reh man sekalak. Janina Yesus ngaloi pe, "Mehamat kam man bapandu ras nandendu, erkiteken arah nande ras bapa kap anak banci tubuh, janah adi enggo ngehamati orang tua, banci tersehi persembahen pengataken bujur man Dibata." Jadi kekelengen Tuhan, adina kalak Parisi enda ngatakenca, "Adi enggo kam mengutamaken Dibata arah persembahen pengataken bujurndu, lanai bo padah man sungkunenndu orang tuandu enda, asa kai nge enda si ibereken man gereja, asa kai nge enda ibereken man rumah pertoton." Tapi enda labo salah, erkiteken enggo ilebekenndu Dibata. Nina Yesus la bage, kekelengen Tuhan. Nina Yesus ngatakenca arus lebe kam mehamat nandangi nande ras bapandu. Ertina nande ras bapa nge si isungkuni lebe. Janah adi bage, banci tersehi kerna persembahen pengataken bujur man Dibata e, erkiteken kai enggo irestui kinina arah orang tua nari. E nge enda jadi permasalahen i bas 4 ras 6 enda, kekelengen Tuhan. Dage genduari apai si benar, apai si salah. Duana benar adi ipandang alu cara pandang si berbeda. Sada menekanken kerna etika, sada nari menekanken kerna moral. Janah genduari isi permasalahen ogenta enda me caranta makeken adat peradaten guna benar ras sue pada tempatna. Kekelengen Tuhan, orang tua kami Moria, peradaten labo Dibata si nciptakensa. Sekali nari ulihi kami, peradaten enda i bas kita kalak Karo pe, tah pe kalak si deban, labo Dibata si nciptakensa, tapi peradaten iciptaken kumpulen manusia guna banci saling ngehamati, ntah pe kerana tentang nilai moral, janah geluh berdampingen alu kedamen, enda ngerana kerna etika. Alu bage banci tersehi sura-sura Dibata alu kedamen ras kemalemen ate. Kekelengen Tuhan, orang tua kami Moria, i bas ayat 7 seh ayat 9, enda ncidahken kerna tujun peraturen peradaten enda, kekelengen Tuhan. Itutup Yesus merananna alu njelasken tujun peradaten salu si tersurat i bas kitab Nabi Jesaya. Nina, "Tuhu-tuhu bangsa Jahudi enda lanai makeken peraturen guna kiniulin Dibata, tapi makeken peraturen adat guna ncukupken dirina jine." Ertina Yesus nuriken maka peraturen undang-undang Dibata si iciptaken manusia enda enggo nilah i bas kiniulin Dibata nari, janah manusia enggo makeken perundang-undangan hanya guna kepentingan dirina saja. Jesus nuriken pe i bas ayat 7 seh 9, manusia enggo mersoken Dibata alu kemunafikan. Ertina, sura-sura mbelinken etika ntah pe tata cara, asangken moral, tujun guna ersembah man Dibata. Jadi, enda memberatken kerna etika kekelengen Tuhan, tata carana. Adi kam ngataken bujur harus bage, adi kam ersembah harus bage, adi kam harus pe amori harus bage. Enda ngelinken kerna etika. Tapi lupa kita nilai moralna, tujunna kai kin kita guna ersembah e, tujunna kai kin kita pe amori enda, tujunna kai kin kita guna ngelitken kerna peribadatenta enda. Lupa kita kekelengen Tuhan. E maka kekelengen Tuhan temanta ngerana kerna nggeluh i bas peraturan Dibata. Peraturan Dibata si uga kin si maksudken ogenta enda kekelengen Tuhan. Peraturan si maksudken Dibata, e me peraturan si mabai kiniulin guna tersehina tujun man Dibata. Moria rusur ngerana kerna benar atau salah kerna sesuatu hal i bas ngelakoken kebaktin-kebaktin si lit i tengah-tengah Moria. Tapi Moria cenderung lupa guna kai kin tujun kebaktin si lakoken Moria enda. Apakah hanya terjeng guna gelah enggo meriah saja, atau memang tujun guna kiniulin Dibata? Salah sada contohna si rusur kal enda si kataken e me kap i bas kita ernatal, tah pe erpaskah. Rusur nge enda perkiteken seragam pe enggo lanai siangkan. Erkiteken si maba khotbah pe enggo lanai siangkan. Kerna panitia pe ras si debanna pe enggo lanai siangkan. Dage genduari kai kin tujunta kita i bas ngelakoken perayaan Paskah? Kai kin tujunta i bas kita ngelakoken perayaan Natal? E me guna kiniulin Dibata. Tapi rusur erkiteken etika, erkiteken tata cara, baju seragam enda, maun-maun rusur kita enda la mementingken kerna sura-sura Dibata, tapi sura-suranta lalap si belinken. Kekelengen Tuhan, peraturan Dibata si cocok man Dibata kai kin e kekelengen Tuhan? E me peraturan si engkelengi isi jabu alu sepenuh hati, jabu si erkepalangen man Dibata, e me jabu si banci mabai terang Kristus ku sekelewetna. Janah terang e la banci iciptaken sekalak saja, tapi harus bekerja sama i bas jabu, janah alu bage nande banci bekerja sama guna menghadirken terang Kristus ku tengah-tengah jabuna. Adi bage lanai lit jabu si nimpet kinitekenna man Dibata, erkiteken Moria si memastiken tangki minak kiniteken jabu lit denga ntah lang. Kekelengen Tuhan, orang tua kami Moria. Ogen PA sendah ngerana kerna etika ras moral i bas ngelakoken sebuah peraturen. Etika ras moral enda imaksudken guna memuliaken Tuhan arah lagu langkahta. Janah tujun peraturen e me hanya guna kemulian Dibata. Etika ras moral labo ngerana kerna benar ras salah, tapi etika ras moral ngerana kerna kai si enggo ilakoken kita, e me hanya guna tujun kemulian man Dibata saja. Janah alu bage banci tersehi kerina sura-sura Dibata arah peraturen si enggo isuratkenNa i bas Pustaka Si Badia. Kekelengen Tuhan, orang tua kami Moria, kata enda i bas bahan sermon enda iakap kami langa bo sempurna, tapi kam banci menyempurnakensa i bas runggundu masing-masing, i bas kam nehken kata i bas sektorndu masing-masing, ntah pe banci itambah-tambahindu. Nah, meriah kal akap kami adi banci itambahindu masuken kritiken arah kolom komentar. Bas kekelengen Tuhan, orang tua kami Moria, selamat kam i bas beritaken kerna Berita Si Meriah, kerna Kata Tuhan i bas PA-PA Moriata, janah kam pe tetap ipegegehi Dibata alu hikmat, kebijaksanaan, kepentaren si rehna arah Dibata nari. Mari ras kita ertoto. Enggo igargari kami kerna kataNdu, Tuhan, meriah dingen malem ukur kami erkiteken Tuhan si mabai kami guna ndalanken peraturen Dibata. Bapa si ni Surga, kata Tuhan enggo ialoken orang tua kami Moria, janah Tuhan pe si ngasupken Moria kami enda guna banci mberitaken i bas tengah-tengah runggunna. Bujur Tuhan kerna kataNdu enda. Reh kami erkelangken AnakNdu Tuhan kami Yesus Kristus, Tuhan dingen Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Mejuah-juah man bandu kerina orang tua kami Moria, sehat kam kerina, tetap Dibata si masu-masusa, semangat ertambah-tambah bagi bincar matawari enda tetap semangatta. Erkiteken belang mekap si man peranin, tapi na kurang si ngeranisa pe. Tapi i bas wari enda, iajuk Tuhan kam kerina orang tua kami Moria, guna banci erdahin i bas peken anggur Tuhan. Selamat pe man bandu i bas kam ngelakoken musyawarah pelayanen si totoken si terbaik me guna kiniraturen orang tua kami Moria, khususna i bas kategorial. Bujur, sehat mejuah-juah kita kerina.